kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Ruac bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruac mi bɛc bɛc rɛy wec kä Luɔ̱ŋ Cuk kä Mathiaŋ kä South Sudan. Ca lat ɛn ɣöö ci dec ni SSPDF kiɛ dec ni tin kɔn ti la dec ni kumɛ kɛnɛ dec ni SPLM-IO wa cikɛ nyieny kä Mathiaŋ. Ci dec ni SSPDF kɛnɛ dec ni SPLM-IO yieth rɛy dhuaar ɛn cɔal kɛ Mathiaŋ kiɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Mathiaŋ. Pan kɛ thiaŋ kɛ cäŋ 24 kä jɛn pay bäkɛl, ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Wa nyieny kɛn kɛ jɛn bäkɛl ɛni. Ca lat ɣöö ci dec ni gua̱th ni da̱ŋ rɛw tɔ ko̱t tɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Mathiaŋ kä Luɔ̱ŋ Cuk, nɔmɔ mi ca lat. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn ca lar ca wä ci na ruac bä kɛ kuäär in kɛp Luɔ̱ŋ Cuk kiɛ commissioner. Mi ɛ thuɔ̱k ɛn mɛn da̱a̱n ci rɔɔdɛ la̱t la ram ca ram ɛn kɛp Luɔ̱ŋ Cuk Honorable Dak Tudei. Cɛ lat ɛ puc ci bun dec ni da̱ŋ rɛw cikɛ yieth rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Mathiaŋ, SSPDF kɛnɛ SPLM-IO. Buɔ̱n dee cɛ min kap kɛ General John Munyuany Lual kɛnɛ Major General Peter Pal Gatkuoth. Mi ci jiɛn kɛ SPLM-IO cɛ rɔ mat SSPDF, ci kɛn rɛk yuan mac kɛ thaa 5 mi tekɛ 15 kɛ thiaŋ. Ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k li̱w kä kui̱ SSPDF kiɛ kui̱ kumɛ, kɛnɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ca kɛp. Ca nɛy da̱ŋ rɛw moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kui̱ SPLM-IO kɛ ciek kɛnɛ gaat ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t bä. Ko ɛn dɛy ti gua̱th ɛn da̱a̱n in dua̱c kɛ thi̱n, cikɛ raan dee ŋi̱c ji̱ ti ɣöö ji̱n gat kiɛ ram mi tɔt. Wa gua̱th mɔ ci dee kɛ wä mam piny ko tɛr kɛ ko̱r rɛy rɛ̈ɛ̈k gua̱th naan ti gaat ti kɛ thi̱n kiɛ ti tuɔɔr thi̱n. Ca ruac mɔ lat ram dan la commissioner ni Honorable Dak Tut. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn ca lat min tok ko̱r wa Major General Peter Pal Gatkuoth cɛ jiɛn kä dec SPLM-IO cɛ rɔ mat kä dec SSPDF kä Maiwut kɛnɛ kɛ cäŋ kä 23 kä jɛn ruɔ̱n 2023 kä Kolnyot. Kä wa pan cukɛ cu luny jɔk cu kɛ rɛk kä Mathiaŋ bɛ dua̱ny mac kɛ ɣöö ca kɛ wä rep kɛ dec. Nɔmɔ jɛn lat dan ca lat ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Mɛn kualɛ thiec ɛ wa thiec kɛ luäk kɛnɛ diaal kɔn ti la NGO ni ti lɛt kɛ NGO ni kɛnɛ kumɛ kä ɣöö dee kɛn nɛy tin kɔn tin ci puɔt gaat kɛ manikiɛn kɛnɛ kuak diaal kɔn tin ci ria̱r kä kɛ ko̱n tämɛ ko̱r mi cɛ tuɔɔk la thilɛ mi la duth rɛy wec la di diaal kɛn wec jiäkä. Koci ko̱r mi cɛ tuɔɔk cɛ wa ci naath cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ. Wa ti ci mal bä cɛ lɛni ben bä rɛy wec, duŋni ŋot bä dual na ko gee dɔ̱ŋ dee kɛ nyɔk loc ko̱r. Mɛn thin ca na ku thiec ko dee NGO ni tin la luäk kɛ thop kɛ dee kɛ na dee kɛn kɛ luäk kɛ kui̱ ko̱r dan ci rɔɔdɛ la̱t. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ca lat, bia cu jek bä guänh kɔ̱kiɛn tin kɔn ca lat tin wec.